HATA HAPORSEAON ni hala Kristen dohot lapatanna. Ponggol Parjolo. Au porsea di Debata Jahowa. Ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopa langit dohot tano. Dia do lapatan ni Odo. Di parhatu turohaku do adong debata na tumopa nasa na manggulmit. Ditopado dagiku marpar nidaan, marpar binegean, marpar nianggoan, marpakilalaan, marpandayan. Dilihon doroha tutondikku, jala dipature-ture doi saluhutna rasi-rasa nuaeng. Akup nii, dilihon do tuau parabiton dohot si panganon si ganupari. Rodi nasa nahasea diau dihangoluanon. Diramoti doau asa unang mago, jala diodingi doau di parmaraan. Luhut nai, dang sian degan ni parangeku, manang sian jino ni tua. Tung asin ni rohana sabing doi, dohot degan ni basana ubahen na dilehon. Dibaeni, tamahu papuji-puji ibana, jala tamahu oloi na didokna ala saluhut nai, baboa las ni rohaku di ibana. Imana tutu si tutu.